بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Watukufu, ndenga dakika ntsashi pvanu, hadisi mbapvi, karina ushindiya dakika 6, insha Allah. Ulawana ne, yaani, ula uhadazi ufanyiwao no wala makandida ikao wakao ushindana na Raisi Azali. Sina muda pvanu ngwa udjuma undjo midjini wamba kwadja kubali, kwadja kubali. Halafu rionese mna ndrongoo mtiti. Ukaya wakofanya voti, haina candidat hantsi caution, makandida wakana wandru harumwa ye cadre de concertation, ze voti zirelwa, washtaki, zitolwa, haina mndru haredjei hende harenge caution yahe, wandru wao wende warenge ye riali yahe, imali ipvo yakaunikiwa wandru waka harumwa ye cadre de concertation. Apvasa inu ngwandjiao ho midjini na bari ngwashtaki, washtaki kwadja kubali. Tsarenga wendji, mtsarenga mfano wa Mohamed Daoud Kiki, ikao hende harenge caution yahe, halipvwa ye mapesa, haka yeye waye haka harumwa ye cadre de concertation, heze voti izo, hende harenge mapesa he juzi. Sha pvo ngundjo ndziani, no udjo midjini, no hada wa Komori, uka pvala zina tija kadja kubaliwa, ani pvala ye Cour suprême kadja kubali, pvala djau, pvala djau. Na ho wakati yeye nda harenge caution yahahe, yapvo haelewa uka hashindi. Ze habari zahe ze voti sa zihisa. Rangu wakati Mohamed Daoud Kiki, tuvumwa mndru adjina msamba, uwo ba uwo ndo dunga makari, ngondo ashtaki mahala hasa tsena. Ze natija zatolwa. Yenda yatsaho mshahara wahe en tant que membre he cadre de concertation. Yalipvwa. Yarudi yende yarenge ye caution yahahe. Yapvo huvumbwa voti tsena, logiri, lilogiri, ani ngandzo hadayi wa Komori, yahambiwa Komori ndrabo, sha pvo hasa haelewa ka ze natija zatolwa, zimika daraja kangi lazimu yende yarenge caution yahahe, hende hayirenge, harudi tsena halipvwa ye mapesa en tant que membre wahe cadre de concertation. Upande uwo, releza wa Komori nono ko wandru wanu ngapvo uhadazi, wandzo wahadaye wandru, sha sisi ridjuwao, karina ushikubali rihadali. Eza sa tsena utimizi. Ndeka ngo ishiyo wandru, wambo ngwandzao ntsi. Ntsi yahatru nge ungwana, ngasina uhuru, ngasina djau. Halafu ishiyo wandru wambo tsena hari watrangazadji. Ngwasubutu wakentsi wambe ka hari, eka ya Union Européenne kwadja kubali, eka Mfarantsa kadja kubali, eka, ani, ewa uwo hindri, ne ntsi yahatru. Sincèrement, mndru hadjo djuzisa. Mndru hadjo djuzisa. Wanadamu ambao ngwaona ntsi ilo ungwana. Ngwadjifahari uno ungwana ula. Sha leo inu kwatsu amini ze ndrongoo zahe ntsi yahawo, mo ntsi mbili pvanu Union Européenne kedjamba, pvanu wala kwadja rongowa, wakotowa voti tsi makungumanyo yo pvondze, nde ze institutions zahe yontsi, nde Cour suprême, wasa wadjitamka kapvatsi daula, ili makini heze roho, mrentsi. Kapvatsi daula ilo na haki idjo udja be kabla ze voti zila, izo sa zipviri. Halafu shintsesao, ndo kuwa nungu abo hari watrangazadji. Ndo andja Facebook wakantsi pvale mtrangazadji nguru Nikoleso. Nimakinisheni, nambe kapvatsi daula wadjo hudja wadjitiye harumwa ze sharia zahatru ne mikontsi yahe ntsi inu, embapvi iyo ngamumrasuriyoni, mwirudi mwelewe ke ntsi yahatru, c'est un pays souverain. Ngasi waungwana, yapvo kapvatsi wandru wadjo udja pvanu warishangaze, hau warimaruse. Apvo mbapvi iyo ntsukandza nimweshelezeni, haka mnungu tse hwalisi. Zedi ze mada mbili nakandza nizonese pvanu hawangu, nambiwa Komori ukaya, ye makandida wende warenge ze caution zahawo. Yapvo napvo wakubali uka washindwa. Sha djoka zirantsi wamba ka wandra hanga rashitakiwa. Warudi walipvwa ze mapesa yahao, ya ukabala wakana wandru harumwa ze inu yambwao cadre de concertation. Yapvo wasa waelewa. Sha zinu wafanya ule uhindri. Mimi tsiwaelewa, uka hindri ni, ngelazimu wabaki hata mwahanyi, kangapvo voti, yapvo huka wabaki hata mwahanyi, ndo hudja, ndo midjini we hadaya, pvala shitaki, pvala ngarilindao, pvala. Ani nkalizi basi. Ngapvo wasaya, womba ro watrangazadji. Wandzadji wa djihadaya iho, sha, omuhimu, ndjakandza nikemle, ndo elezo wa Komori, kwa wananyasi, wasa wende warenge ze caution zahao, mitsono waili, tsono waili ya mtsovu, sha mvumu, kiki bahi, bado urihada wandza nunu, tsimono kataka urenge ze, ani tsika iho kataka urenge caution yahe, no urenge mapesa tsena he, yahe, yani yahe, ye, she ikao, shaka hwambwa hindri ni, shaka hwambwa cadre de concertation yaheze voti. Apvo kuna udjua uri undje midjini, udamba kudja kubali ngoshitaki, ngoshitaki yondo, ndahu. Ani, we mndru akandza kiraisi, sincèrement. Wende harumwa voti, ye CENI itowa, hwamba kudja kubali ufuliwa, hupveha mashtaka o Cour suprême. Harumwa entsi yahatru, kapvadja haya mashtaka ho djumwa yala. Amini kabe, ani, kaitsuka uka udiwaza. Apvo ngena rentsi, ritsi hadalane, ritsi djeri nambe Komori ndrabo, bashi ne shi mtamisha oni, yoka haina wakati msonja mdje muhada wa Komori, mndru wa Komori wanu kwatsu mrambuwani, hau kwatsu elewa izo ikao ndo mfanyao. Apvo nge, yo nde mada nakandza ndje nambe pvanu, hau ani mada mbili izo, hau hafifi, nambiyo wananyasi wa Komori, uka entsi inu ngiyo indépendant, kapvatsi mndru udjo dja shangaze Komori, harumwa ndrongoo za voti na hindri ni, wako uzidjere ndentsi, entsi sa voti sa zirelwa, ye CENI idjitamka, ye Cour suprême idjitamka, kapvatsi daula idjo ushinda, idje pvanu, idje yambe kaya, nge dicter wandru tsena. Kapvatsi daula. Kapvatsi daula. Apvo nge nyi watrangazadji haswa, mtso udunga radio, mtso udunga télévision, mtso wona ze réseaux, mwaona ze ntsi mbali na mbali, za shukuru mhuu daula. Na baishe bahi ya ntsi yamba kwadja kubali. Yo namna hao ngwadjo hamba mfano, kapvatsi almuradi. Sheka tsuka bado heya ntsi mama la kwadja kubali, yo affaire hao. Sha jusqu'alors, alhamdulillahi, tsi zindji. Ngamwonao harumwa ye télévision, ngamwonao harumwa ze réseaux, wapveha ze shukra zahao na uféliciter ye mhuu wahe daula. Ka wananyasi wa watrangazadji, izo kwadjaona, yo affaire zahao, sha ngarawashelezao, rwambe kaya, na mkeswiri, mwelewe kaya, kapvatsi ntsi idjo dja indjiye, harumwa ze sharia zahe ntsi yahatru, wambe pvanu djau pvandjau, izo wo nkade wasa wabalwa, hake makandida wao, wende warenge ze caution zahao, warudi wandru wahao wakana harumwa ye cadre de concertation, wende walipvwa ze riali zahao, yapvo upande waheze voti, zahe maraisi na magouverneur, yo affaire close, yo isa ibalihana, wasidje wandru mhadaani, wamwambiani ndrabo na minyanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa jazakumullahu khair.